Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna. Coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây sarat ibâdâ pagiyat ngèrèng. Tapè marghâ sarat ibâdâ jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Bâdâ napa tadâ'? Mon è bâtengnga tadâ', sè bânnya' nèka neng Indonesia. Mon Indonesia èbâ nèka. Bi' marghâna sè alako bhâjângnga taghâpal tapèlpal nèka. Sè bânnya' neng Indonesia. Ibu kota Jakarta, Provinsi Jawa, Kabupaten, Kecamatan, Disana. Lo' ca'-ngoca' ghulâ Pa' Bu nèka. Ibu bapak kabbhi sè nyambit. Sehingga orang-orang yang sadar bahwa kaulâ ajunan bhâkal abâli ka Allah, maka sadhâjâ sè èkaandi' kaulâ ajunan èpadhâddhi lan-jhâlân salamet è akhèrat. Soghi, soghina dhâddhi lan-jhâlân salamet. Kalabân cara napa? Sodako. Mèskèn dhâddhi lan-jhâlân salamet. Kalabân cara ponapa? Kalabân cara sabbhâr, ibâdâ ka Allah pagghun ta' ambu. Tèngghâl mangkana kaulâ bân sampèyan dhâddhi rèng bâtengnga, orèng malarat nèka ta' napa, Ka'. Ketika Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi nèka èpanèngalè sowarghâ. Pasèra palèng bânnya' èssèna sowarghâ? Sowarghâ nèka palèng bânnya' èssèna orèng malarat, orèng mèskèn. Mangkana Kanjeng Nabi adu'a, "Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wahsyurni zumratal masakin." Ya Allah, dhân kaulâ paodi'aghi mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, bân papolongaghi bân orèng bâtengnga sè kèmès. Nèka du'ana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka adu'a mèskèn. Mangkana sampèyan pola ngamallaghi bâca nèka, insyaallah mandhi. Mon ta' ngantok bân dhâng-kandhâng, ya. Wah, du'a soghi tèghâ ngabbhuk ta' soghi, wah, du'a mèskèn. Ca'èpon ulama, orèng mon adu'a ka'dinto bânnè pas èkamèskèn, tapè èkawaris ta' lebur ka dhunnya. Para ulama nèka adâ' sè ta' soghi, kèyaè nèka soghi kabbhi, kèng kèyaè nèka ta' lebur ka arta. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhunnya nèka padâ bi' jâng-bâjângan, Ka'. Mon ètabâng buru. Coba sampèyan neng-enneng. Ya neng-enneng kèya. Sanèka kèyaè nèka. Kèyaè nèka lo' nabâng dhunnya. Karna manossa nèka ètangghung bi' Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kèyaè nèka neng-enneng istiqomah ibâdâ ka Allah. Dhunnya entar. Kaulâ bân sampèyan ètabâng bi' dhunnya. Kaulâ bân sampèyan nabâng dhunnya. Ya potèr ta' pa'-dâpa'. Èngghi, èlakar makomma kèyaè laèn. Mon makomma Kè Yahya, makomma Kè sèra. Bâgiyân sè rabu langghâr, nah, nèka ta' padâ makomma bân kaulâ bân sampèyan. Mon kèyaè nèka ca'èpon ghuru dhân kaulâ Kè Haji Zarkasi, kèyaè jâ, Cong, jhâ' sakèng hèwan teppa' ka bâ-labbâ. Dâ' remma bâ-labbâ? Bâ-labbâ nèka ta' sibuk ka urusan dhunnya, cokop aghâbây tempat, mara aghâbây tempat, pas neng-enneng ngadhep bârâ' pas ibâdâ. Lala' lèbât takaè èkakan. Rengngè' nembung cekka' èkakan. Sanèka kèyaè. Malem jâgâ tahajjud. Pagi, dâri solat sobbhu nunggu isyraq, marè solat isyraq nunggu solat duha, marè duha istirahat asarèna polè, pol 9 asarèn ghi' ta' cè' ngèdhâna pas èjâgâi. Tok, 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 "Assalamualaikum." Dâri ka'dimma? Bâtengnga, Kèyaè. Acara napa? Èngghi bâdâ acara haul ka'dinto, manabi bisa du malem ajunan so'on rabuna. Oh, èngghi kaulâ bisa. Amit, Kèyaè. Ya, torè. 100. Taghi. Mon kaduwâ sè entar bârâmpa nèka? Èngghi. Nèka makomma para kèyaè, ngghi. Èngghi Kèyaè Haji Yahya Hamiduddin. Terros makomma Kè sèra polè bâgiyân sè langghâr. Èngghi la bâgiyân para ulama, para kèyaè nèka. Kè Musahid, Kè Wahyudi, Kè Masduki, Kè Zubairi, sadhâjâ. Nèka mon Ka' Yahya dinna', ya. Kol 8 pas tèdung marè adzikir, kol 9 pas tok-tok-tokan labâng, tok, tok, tok. "Assalamualaikum, kakè, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Pola ngonjhânga?" "Ollè, yâ." "Bânnè, Ka'." "Apa, Lè'?" "Sè ghi' minggu ro pola bânnè kabelliyâ sapè, Ka'." Sella ta' ngonjhâng naghi. Lah, makanya kata ulama, "Innama khuliqtum lil abad." Manossa sampèyan nèka èbâdhi lil abadi. Bi' Allah nèka èpasaterrosa. "Wa innama tunqaluna min darin ila dar." Kèng angèng pastèna manossa nèka ngallè dâri sèttong tempat ka tempat sè laèn. Pertama, manossa ècipta dâri zaman azali. Dâri zaman azali pinda ka rahim marèng seppo, akhirnya dikandung oleh seorang perempuan selama 9 bulan. Marèna lahir ka dhunnya, nèka alam sè nomer tello'. Lèbât kamma, lèbât rèng seppo binè'. Mangkana orèng nèka ka rèng seppo binè' èpakon ngastètè. Karna manossa nèka kabbhi adâ' sè lèbât rèng seppo lakè', ènggi. Maksodda adâ' rèng lakè' ngandung. Mon rèng lakè' nèka ta' osa ngandung, kabâlâ ngandung bhâi kalènger. Kèng mon bu'-embu' nèka mangkana bâdâ lagu, "Ibu, kaulah wanita yang mulia." Bâdâ tadâ'? Bâgi ta' tao la ongghu lè kasmarèn. Derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui anak juga bapaknya. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Berkat aja bhâi kakan. Sampèyan mon nè' kènè' jhâ' neng dâ'-adâ' la. Allahumma shalli ala Muhammad. Dari alam dunia pindah lagi ke suatu alam yang namanya alam barzakh. Napa barzakh? Barzakh nèka penghalang, dhâng-adhâng. Dhâddhi artèna barzakh nèka dhâng-adhâng. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Bainahuma barzakhun la yabghiyan, fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Bainahuma, antara aèng accèn bân aèng tabâr, bâdâ barzakh, dhâng-adhâng. Persis Allah aghâbây alam dhunnya bân alam akhèrat. Antara dhunnya bân akhèrat nèka bâdâ sèttong alam nyamana barzakh. È kamma alam barzakh? Wallahu a'lam, manossa tadâ' tao. Bâdâ sè adhâbu barzakh nèka fi a'la illiyyin, para kèyaè bâdâ è kassa. Tingkatan orèng bâtengnga bâdâ mu'allaqun bainas sama' wal ard, aghântong antara langngè' bân bhumè. Orèng-orèng kafir fi sijjin, tempat sè palèng mabâ, nèka coma ijtihad. Aslina tadâ' orèng tao è kamma tempatta erruh. Ngghi. Anapa sebab? Setiap ulama sè melakukan penelitian ka alam barzakh sampè' mangkèn tadâ' abâli polè. Coman ghulâ bân sampèyan ta' parlo tokang è kamma kennengnganna erruh, sè penting ghulâ bân sampèyan iman bahwa ada namanya alam barzakh. La neng alam barzakh ka'dinto okoran, para bapa', para ibu. Ketika manossa nèka pinda dâ' ka tempat sè anyama barzakh, barzakh nèka okoran orèng bâtengnga nèka ghu'-lagghu' napa maso'a sowarghâ, napa maso'a naraka, nèka okoranna è alam barzakh. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, sè dhâbuna Kanjeng Nabi ètolès polè sareng Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah." Kènga'è orèng bâtengnga, kobhurân nèka termaso' awwalla dâri pan-saponapan tempat akhèrat. Kobhurân nèka bânnè akhèrat, mangkèn ghi' tadâ' orèng sè maso' ka akhèrat. Kobhurân nèka awwalla tempat dâri pan-saponapan tempat akhèrat. Kènga'è rèng bâtengnga, "Faman salima minhu," sèra saos mon è alam barzakh, è alam kobhur nèka salamet, "fama ba'dahu aisar," maka marèna bhâkal maso' sowarghâ. Tapè, "faman lam yanju minhu," kèng mon è alam barzakh nèka calaka, è alam barzakh èsèksa, "fama ba'dahu asyad," maka samarèna alam barzakh nèka bhâkal calaka maso' naraka. Mangkana kan è ghellâ', iyâ, ghellâ' adu'a, "Allahumma ij'al quburahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran." Ya Allah, sadhâjâ bângaseppo sè sèdhâ, sabâ'aghi è taman-tamanna sowarghâ, bân jhâ' dhâddhiyaghi è lem kobhurân jhurâng dâri pan-saponapan jhurângnga naraka. Anapa? Mon è kobhurân bâdâ è kebbhun sowarghâ, sowarghâ ghu'-lagghu' nèka. Kèng mon è kobhurân bâdâ è kebbhun naraka, maso' naraka bângaseppo sè sèdhâ. Jelas iki? Paham iki? Lha mangkana kaulâ bân sampèyan abâdâ'aghi haul, anapa? Mon rèng seppo kaulâ ajunan pas sè sèdhâ bâdâ è jhurâng naraka, kan bhâkal maso' naraka, ta' ènggi? Lha ketika èhaolèn kadhi mangkèn nèka. Ketika bâdâ orèng sèdhâ pas èdu'aaghi kadhi mangkèn, marabu kèyaè, marabu para ghuru, sampèyan kabbhi hadir, mala bânnè karo embu'eng sè hadir makè ana'na hadir kèya. Padahal ngèbâ ana' ka pangajiân nèka lo' ghâmpang, Ka'. Ènggi. Arè sè ngambâng rè kan 15.000 rè. Ajâ mon ana'na tello' 45 jâ. Napa napa ka roma dhâggi' pas pegghâ' ngebbhur ka attas ta' ollè kèya jâ. Ketika sè sèdhâ nèka ompama pas bâdâ è jhurângnga naraka, ompama rèng seppo kaulâ ajunan la bâdâ è jhurângnga naraka, sè ca'èpon hadis ghi' bhuru, mon la bâdâ è jhurângnga naraka, bhâkal maso' naraka. Kèng mon èyaholè kadhi mangkèn, èdu'aaghi kadhi mangkèn, burung sè maso'a naraka, èsapora dhusana bi' Allah, pas dhâri jhurângnga naraka èyalambar, èyallè ka kebbhunan sowarghâ, sehingga sè asalla maso' naraka ghârâ-ghârâ èyaholè pas èobâ èpadhâddhi maso' sowarghâ. Jelas ènggi? Mangkana haul nèka bânnè kalakowan ènthèng. Bânnè tadâ' faidana nèka. È Bhângkalan mangkèn pas bâdâ ngoca', è Bhângkalan bâdâ sèttong kèyaè, kèyaè rajâ nèka. Bânnè rajâ orèng bânnè. Andi' pondhuk nèka, santrèna bânnya', nèka pas pendapat, ta' dâpa' èko, Ka'. Ngèrèm ghânjhârân nga' mangkèn nèka ta' dâpa'. Kaulâ mon apidato è Bhângkalan nèka bâlâ, mè' pas akantha Yasin bân tahlil ta' dâpa'. Jhâ' kaulâ tomanè telpon rèng Malaysia, "Tad, kaulâ ngèssè'è pulsa, tèngghu HP-na maso'." Èbukka' AC 50.000. Pulsa èkèrèm dhâri Malaysia ka Madhurâ 50.000 maso'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm tahlil bân Yasin ka kobhurân, pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa, yâ? Mè' cè' sarana, ghân. Yâ, ghâllu la mon padâ maèn kala-kalan, la. Kaulâ maburu hadis, sampèyan ta' kèra apal, bân polè kaulâ ta' tao hadis, yâ. Kaulâ karè ngoca', "Qala Allahu Ta'ala, qala Nabi, qala Allah." Pan molè, "Apa ca'na Ustad?" "Tao, Ustad ta' akola, yâ." Yâ, sampèyan dhâggi' pan molè tanya'aghi, "Apa ca'na Ustad?" "Maso', èko." "Arapa?" "Pulsa maso', èko." Jelas? Gus Dur tomanè tanya'aghi, "Gus, Ahlus Sunnah wal Jamaah itu ada acara haul, ada acara tahlil. Masa iya baca Yasin itu nyampe ke kuburan?" "Gus, rèng Madhurâ jâ mè' atahlil, abâdâ'aghi holan. Orèng ngèrèm Yasin jâ ka kobhurân kèng lakar dâpa'." Èjâwâb bi' Gus Dur, "Dâpa'." "Mè' ètemmo jâ' dâpa', Gus?" "Jâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Bânnè coma maèn kala-kalan, Ka'. Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka bâdâ hadis, yâ. Ente' iyâ colèk iyâ, ca' arep, toko nyanggu cè' ta' tao, nanggu dhibi' sampèyan. Ada mungkin kènè' ustad, yâ, kan. Bâbânnè toko pas nyanggu rokin, nganggu akal, mungkin kok apidato tokang. Bânnè bâdâ hadis. Èpakalowar kabbhi bi' ghulâ mangkèn, ghi. Wala sè aghuliyân. La dâpa' napa enten orèng sèdhâ nèka èdu'aaghi? Bâdâ faidana napa bhunten? Bâdâ ghunana napa bhunten? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Dhâbuna Ghustè Kanjeng. Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Tang ommat jâ ommat sè èkanèserrèn. Rèng bâtengnga, Robatal dan sekitarnya, orèng sè èpalaènè bi' Allah dâri ommat-ommat nabbhi laèn. Bâdâ orèng Robatal, bâdâ orèng bâtengnga sèdhâ." Kèng hadis tadâ' bâtengngana, ghi. Toko pas èsarè bi' sampèyan. Orèng bâtengnga tinggal omor, orèng bâtengnga sèdhâ, bâdâ sè ngèbâ dhusa. Ca'èpon Ghustè Kanjeng, bânnè karo ngèbâ dhusa, Ka'. Kal jibal, ca'na Kanjeng Nabi, padâ bân ghunong dhusana, sakèng dâri rajâna. Tapè, "Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum." Kèng budiyân ketika èpakalowar yaumal ba'si, dhusana tadâ' sakalè, aghântè ghânjhârân sè bânnya', sè matè ghetton. "Aina li hadza ya Rabb?" Dâri ka'dimma nèka? Jâ' dhing ghulâ lambâ' dhusa bânnya'. Ghulâ lambâ' ta' andi' ghânjhârân, mangkèn dhusa tadâ', ghânjhârân bânnya'. Dâri ka'dimma nèka? Dhâbuna Kanjeng Nabi è dâlem hadis, "Bidu'ail ahya." Arèya marghâna du'ana Pa' Abdullah, arèya marghâ du'ana Bapa' Rusdi. Sadhâjâ pamaosan èkèrèmmaghi sehingga ompama sè sèdhâ ngèbâ dhusa, èghemmet èpatadâ' sakalè ghârâ-ghârâ èdu'aaghi mangkèn. "Laulal ahya lahalakatil amwat." Mon è rèng bâtengnga bâdâ orèng matè, bâdâ orèng sèdhâ, tadâ' orèng odi' sè adu'aaghi, calaka sè sèdhâ, calaka. Kanjeng Nabi sè adhâbu, Kholil Yasin kèng madâpa'. Paham? Jelas? Karna sènga', mon andi' rèng seppo dâpa' omor du'aaghi. Tapè mangkèn alhamdulillah, sampèyan mangkèn hadir nèka. Bânnè coma almarhumah Salama sareng almarhum Sawar sè èsapora. Sadhâjâ bângaseppona ajunan sè sèdhâ mangkèn dhusana bânnè èsapora. Anapa sabâb? Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ana' andi' pamaosan bhâghus, ajunan ghellâ' atahlil, ajunan ghellâ' maos shalawat, maka mon ka rèng seppo ta' osa khosos, Ka'. Mon ka rèng seppo aghili dhibi' ghânjhârânna. Ka rèng seppo bân ka ghuru nèka aghili dhibi'. Anapa? Lambâ' sampèyan sè onèng ngajhi kèng rèng seppo bânnya' abingnga gas, Ka'. Ngghi? Mangkana sampèyan ghellâ' atahlil, mè' onèng tahlil, rèng seppo sè mangajhi lambâ', ghuru sè malaè. Mangkana ajunan maca ghellâ', rèng seppona sampèyan makè ta' èkhosos, mèlo ghânjhârânna. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Aghili dhibi', ta' osa khosos mon dhi' ana'. Mangkana mangkèn nèka sè palèng ontong sampèyan tatangghâ rè. Empèyan rè, Bu', sè palèng ontong mangkèn, Bu'. Anapa? Cokop entar ka kanto. Toju' èberri'i berkat, èberri'i dhâ'ârân. Ta' osa nyèwa terop, ta' osa nyèwa sound system, ta' osa madâteng kamera, ta' osa ngonjhâng kèyaè. Tinggal toju' ètto', sampèyan dhusana èsapora, rèng seppona sampèyan dhusana èsapora. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiyân, entar ka pangajiyânna tatangghâ bhâi. Rèng ta' amodal dhusana. Yâ, mon Pa' Abdullah bân Pa' Rusdi mangkèn èsapora dhusana patot jhâ' polowan juta nè. Mon tuan rumah dhusana èsapora, wajar amodal. Kaulâ bân sampèyan kèng tara model ka' kanto. Beddhâ èpasang. Tèngghi, Ka'. Wis jhâ' binè', raddhin kabbhi. Kèng ta' ghetton ka rèng Madhurâ ghun matè-potè. Jhâ' ghulâ lèbât nolè Pasar Robatal, Pasar Kedungdung nolè lèbât ghulâ, Ka'. Parabona dhing-raddhin, ca'na ghulâ parèng rèng bâtengnga rèya. Èsèllingngaghi mowana tè-potè, kèng lè'èrra celleng, Ka'. Ta' obâ ghân dimman nèngghi. Mon kakè' lakè' nèka yâ pala potè, potè ongghu nèngghi. Mangka è langghâr nèka èngghi, ghulâ pernah polong sareng Kè Haji Yahya, lebur enga' TV lambâ'. Hitam putih. Yâ, jhâ' lakar manossa nèka èghâbây dâri tana, Ka', ta' èngghi? "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, bhâkal abâli ka tana, bân bhâkal jâgâ dâri tana. Mon nyama manossa ta' leppas dâri tana, ayat nèka mon ghi'-ghighi', ghulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan. Manossa nèka èghâbây dâri tana, kèng kèya, yâ nèka èghâbây dâri tana ghâlis. Mangkana rinjong, ghântheng, potè. Nèka tana kobi nèka. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè. Engko' tok sè èkobiyaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, abâli polè. Dhâddhi manossa nèka saamponna sèdhâ, sadhâjâ kèrèman du'a nèka dâpa' dâ' ka sè sèdhâ. Sehingga sè sèdhâ mon èdu'aaghi, sè asalla kodhu maso' naraka, èobâ bi' Allah èbhârâddhi maso' sowarghâ gara-gara bi' sè odi' èdu'aaghi. Mangkana rèng seppo lambâ', Ka', messen, "Sènga', Cong, mon lem Jum'at, du'aaghi embana. Mon lem Jum'at, jhâ' akemmè è terep-teppan." Kan sanèka lambâ' ta' èngghi? Arapa? Rèng lambâ' nèka onèng jhâ' rèng seppo nèka mon malem Jum'at molè pas neng-enneng è adâ'na roma. Mangkana mon malem Jum'at rèng seppo lambâ' messen èro jhâ' akemmè è terep-teppanna roma, tako' pana kemmè teppa' ka embana sè molè. Arapa mè' messen èro jhâ' akemmè, polana lambâ' orèng bâtengnga rèya biyasa akemmè è adâ'na roma. Ta' mangkèn bâdâ lampu. Mon lampu ghi' tadâ' lambâ' kol 8 sèng malem, asadhiyâ ghândhi bân cèrèt, Ka', èngghi. Haram bânnè kajheddhâ akemmè è adâ'na roma. Mangkana lambâ' mon è adâ'na roma nèka kan biru, bânnè ècèt sè biru, jâ. Sènga', Cong, mon malem Jum'at, rebbhâi embana. Sanèka rèng lambâ' messen, ta' èngghi? Mon malem Jum'at, rebbhâi embana, Cong. Mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi. Jhâ' ghellâ', Bu', sè lekko jâ kopi. Sè ennèng jârèya. Sè lekko tadâ', makè sè ennèng ngènom ghi. Bângkè rèng apidato nga' ghulâ nèka jhâ' sakèng sepèda, sepèda ajhâlân, Ka'. Parlo bensin. Nèka bensin. Mon sampèyan kan sepèda èparkir. Pas èparkir knalpot ngokos ta' bu-ambu ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, itu yang pertama, ngghi. Jadi yang pertama, haul ka'dinto mempunyai faidah du'aan lil amwat, adu'aaghi dâ' sadhâjâ almarhumin almarhumat. Mangkèn sadhâjâ almarhumin almarhumat sè sèdhâ dâri bângaseppona Bapak Rusdi, Bapak Abdullah, èsapora sareng Allah. Amin, Allahumma. Bân sadhâjâ dhusana ajunan. Ènte' ghâllu. Sadhâjâ dhusana ajunan bân sadhâjâ dhusana bângaseppona ajunan padâ èsapora. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Pon, nèka sè nomer sèttong. Dhâddhi faidana haul du'aan lil amwat. Sè nomer duwâ', Ponapa faèdana haul sèyang mangkèn? Kaulâ bân ajunanna polong alèngghi è ka'dinto tempat. Birran lil aba'i wal ummahat. Faèdana haul ka'dinto sareng Allah ètolès sebagai otabâ dhâddhi ngabhâktèna ana' poto dâ' ka orèng seppo. Mè' saka'dinto, Kanjeng Nabi nolès sèttong hadis. Kanjeng Nabi adhâbu, sè dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto èriwayattaghi sareng Ibnu Sirin, ètolès sareng Al-Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Innar rajula la yamutu walidah." Bâdâ sèttong orèng lakè', orèng towa duwâ'na ampon sèdhâ. Bâdâ sèttong orèng, rèng towa duwâ'na ampon adhingghâl omor. Wa huwa 'aqqin bihima. Ana' nèka ka rèng towana langka korang ajhâr masakè'. Lambâ' ketika rèng towana ghi' odi' ana' nèka korang ajhâr. Ketika rèng towana ghi' odi' ana' nèka langka. Ketika rèng towana ghi' bâdâ sè ana' nèka lambâ' masakè' ka rèng towa. Mangkèn rèng towana ampon adhingghâl dhunnya. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima." Kèng kapan rèng towa matè, bi' ana' sè korang ajhâr ghi' odi'na nè, pas rèng towa èdu'aaghi. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Maka ana' sè korang ajhâr ka rèng towa, kèng kapan rèng towa sèdhâ, bi' ana' pas èdu'aaghi, maka ana' nèka bi' Allah sè ètolès ana' korang ajhâr ècorèt, pas èghântè'èn ètolès ana' sè ngabhâktè. Jelas iki. Èbâlina polè. Mon bâdâ ana' korang ajhâr ka rèng towa, kèng mangkèn rèng towana ampon sèdhâ, kadhi napa carana, Bus? Èdu'aaghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon bâdâ ana' korang ajhâr ka rèng towa, mangkèn rèng towana ampon sèdhâ, maka mon bi' ana' nèka èdu'aaghi saamponna sèdhâ, maka ana' nèka ta' ètolès ana' sè korang ajhâr, tapè ètolès ana' sè ngabhâktè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Oh, ampon tinggal marè buka. Tinggal sèdhâna dhibi'. Jhâ' sanèka, Pak, pidato nèka mon bâdâ sè aghuli, entar ka sè aghuli kabbhi. Kaulâ mon pidato ghi' rembong, setiap trek lèbât atolè kabbhi, ya. Sakalangkong, Kak. Èbâlina polè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng korang ajhâr ka rèng towa, langka ka rèng towa, mangkèn rèng towana ampon sèdhâ, mon èdu'aaghi bi' na' poto, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Ana' nèka ta' ètolès ana' sè korang ajhâr, ètolès ana' sè ngabhâktè. Sè penting ketika sèdhâ èdu'aa. Ongghuwân kadhâ', iyâ, Cangtat Holil sè apidato ghellâ'. Koca'na makè la korang ajhâr ka rèng towa, kor pan matè du'aaghi, ta' ètolès ana' korang ajhâr, ètolès ana' sè ngabhâktè. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi ghâllu. Kapan matè ghu-lagghu pas du'aaghi, bânnè sanèka maksod hadis nèka, ngghi? Mafhum mukhalafana bânnè sanèka, nèka solusi ka orèng sè la terlanjur masakè' ka rèng seppo. Rèng seppona mangkèn sèdhâ. Kadhi napa cara mènta sapora? Kalabân cara èdu'aaghi. Mon èdu'aaghi, ta' ètolès ana' sè korang ajhâr, ètolès ana' sè ngabhâktè. Nèka mon korang ajhâr, napa-napa polè lambâ' Bapa' Abdullah, Bapa' Rusdi nèka ka rèng seppona saè, ka rèng seppona bhâghus, pas mangkèn èdu'aaghi, maka insyaallah maso' sowarghâ kalabân barokana orèng seppo. Amin. Allahumma. Pon. Nèka sè nomer 2. Ngghi, kas-lekkas. Nèka biyasana kol sanapa marè pangajiân? Kol 5. Mangkèn kol 3, 2 jam aghi' berarti. Sampèyan siap toju' 2 jam ghi' ngajhi? Lo' lesso toju' 2 jam? Siap toju' 2 jam? Toju' ca' aku, jhâ' ghulâ molèya. Ya, mon tèghâ 3 jam bânnè acara mè' kamanto, Bu. Mon sè bâbâi terros, terros. Jhâ' ta' lesso. Mon sè è attas rèng abu. Bismillah. Itu sè nomer 2. Sè nomer 3 kenapa? Sèttong, du'aan lil amwat, haul nèka dhâddhi du'a ka orèng sè sèdhâ. Sè nomer 2, birran lil aba'i wal ummahat. Dhâddhi ngabhâktèna na' poto dâ' ka ana' ketika èhaulin. Sè nomer 3, tadzkiratan lil maut. Nga'-ngènga'è kaulâ ajunan, jhâ' kaulâ bân ajunan padâ bhâkal sè. Coba, kaulâ bân sampèyan nèngalè fotona Bapa' Sawar tè, kana' Pa' Sawar jâ lambâ' yâ, ghi' apolong bân ko' bân kakè sè tadâ'. Ketika nèngalè fotona almarhumah Salama, Salama jâ lambâ' ollè 3 taon ghi' bâdâ dinna'. Karena mangkèn nèka bâdâ foto bârâng nèka saè. Kaulâ toman sèttong pangajiân haul nèka, acarana haul, fotona sè sèdhâ ta' èpasang. Masa èpasang karo foto kaulâ. Acara haul Bapak Ahmad. Pas kodhu polè sè èpasang, è bâbâ pas ngoca', "Eh, sè matè ghi' ngodâ, eh." Dhâddhi nèka bhender nèka ènggi. Dhâddhi bânnè karo sè acerama sè èpasang kodhu, mangkè sè sèdhâ pasang. Pas kodhu ghulâ tok sè èpasang, ha, nyebbu ghulâ sè almarhum, ya Allah. Dhâddhi kalabân hadir ka kanto nèka ghulâ bân sampèyan ngènga'è abâ' nèka lho. Bânnè coma nèka sè sèdhâ, Ka'. Ghulâ bân sampèyan padâ sèdhâ. Ènggi napa ènggi? Nèka buwâ sè palèng penting abâli dâ' kaulâ ajunan. Karna manossa nèka mon aromasa jhâ' abâ' bhâkal abâliyâ ka Allah. Insyaallah ghulâ bân sampèyan bâdâ rimma katasayan. Insyaallah semangat anto ibadah. Ènggi napa ènggi? Bhâkal sèdhâ kabbhi neng bâktona sè ta' èpangghi, Ka'. Sadhâjâ sè hadir. Sèdhâ bâktona nèka sè aghi. Napa sampèyan sè hadir? Sèdhâ kaadâ', ghulâ matè sè budiyân. Ya, otabâ sabhâligghâ. Ghulâ sè matè sè budiyân. Sampèyan adâ' cocok dâ' remma. Ghulâ matè dâ'-adâ' dâ', ya. Entar dâ'-adâ', lè kalè patè'na dâ' enna' lè. Entar bâdâ lanjhâng omor, amin. Kèng sè jelas manossa nèka ta' kèra burung. Polana sehat ghulâ bân sampèyan. Ta' èpangghi, Ka', ènggi? Èdhâbuwâghi, "Kam min sahihin mata bi ghairi illah." Bânnya' rèng bârâs, bânnya' rèng ta' sakè' matè tadâ' marghâna. Bânnya' ta' bânnya'? Ollè sabulân kan mangkèn, ollè sabulân lebbi, pesawat ghâggâr, usung bârâmpa, sabidhâk dua orèng. Pesawat itu dari Cengkareng, Jakarta menuju Supadio, Pontianak. Pontianak nèka palèng ketat. Orèng mon terka Pontianak lewat jalur pesawat itu bukan cuma rapid test antigen, PCR. Sehingga cuma dari hidung tapi dari tenggorokan. Biayanya 1.200.000. Artèna, orèng mon terka Pontianak nèka mon komat bhâi ta' bisa. Sabidhâk dua sè noro' pesawat nèka orèng hat-sehat kabbhi. Kèng mon la ajhâl dâpa', Ka', pesawat nèka hilang kontak di Kepulauan Seribu. Dâ' ènggi? Kan èsiarraghi è TV, "Sriwijaya hilang kontak, Sriwijaya hilang kontak." Bâ-bâ pas ngoca', "Jhâ' mè' èlang kontak ka sè bâdâ dimma kana." Mon la dâpa' ka bâktona matè, adâ' bân sanèka bân polana pas sehat. Sakè' sara, mon bânnè bâktona, ta' kèra matè, Ka'. Adâ' hubungan matè bân sakè'. Kan bâdâ terro kadhâng, orèng maso' ma' sakè', ponakanna dâteng pas ngoca', "Ghibâ molè bhâi, Kaka'." Arapa, Cong? Ajâ ta' kèra abit. Arapa? Ajâ kopèngnga kerso. Bâdâ kopèng ta' kerso è dimma? Bânnè kopèngnga cèpat kaè rè. Èghibâ molè ongghu, Ka'. Dâpa' ka bengkona matè ongghu, kèng sè matè bânnè sè sakè', sè ngoca'. Bânnya' ta' bânnya'? Sanèka matè rè, Ka'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mangkèn mangkèn sebareng kanto nèka, adâ' sè bisa ajamin lagghu' ghi' odi'. Bâdâ sè bisa ajamin lagghu' ghi' odi'. Ta' èpangghi, Ka'. Mangkana kalabân hadir ka haul kaulâ bân sampèyan, bânnè entar ka Ibu Salama, bânnè entar ka almarhum Bapak Sawar, abâ' nèka la bhâkal abâli ka Allah. Bâktona sè ta' èpangghi, matèna ta' kèra burung. Èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon ulama, "Odi' è bâtengnga torè jhâ' bi-kabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi." Kaulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi. Aramè cengngeng, Ka'. Kaulâ andi' mattowa èrèng, ollè 3 taon ghân mangkèn, asaka' è sabâ. Asaka'. Apalagi neng è bengko, ghu ta' mè' pola ta' nyaman bhâdhân. Asaka' rèng hat-sehat. Kol 11 pas ètemmo nyandher ka bungkana paong. Bâdâ orèng lèbât entara ka lèkè, nyengghu kèng tèdung ètorot. Dâteng dâri lèkè la marè abâ-kombâ polana ollè sajjhâm pagghun nyandher, èentarè mattowa èrèng kaulâ nèka. Tako' kèng nyeddhâ èjâgâi. Ghârrâ, Ka'. Matè. Asaka' nyandher ka bungkana pao matè, Ka'. Mangkana sènga' ghulâ messenna ka rèng bâtengnga, sènga' ghu'-negghu' mon asaka' jhâ' nyandher ka bungkana pao sampèyan. Ajiyâ mon èbâlâi, pas dâ' iyâ rèng bâtengnga. Mè' pas teppa' ka rèng apa dinna' sènga'. Yo, bukan apa, udah. Apa tuh, apa nyandher dinna' dâggi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, ketika manossa nèka sadar jhâ' abâ' nèka bhâkal sèdhâ, Ketika aromasa jhâ' abâ' nèka bhâkal tinggal omor, maka manossa nèka, sè partama, ca'èpon ulama, an-nasyat fil ibadah. Ibadah pas semangat, bhâjâng sè sengka, pas buru semangat. Mangkana mangkèn man-kaman kan Isra Mi'raj ta' bu-ambu, ta' ènggi? Napa faèdana Isra Mi'raj nèka? Ma'lè masemangat abâ' ajâgâ bhâjâng sè lèma Mangkana Isra Mi'raj nèka bânnè coma bân taon, Ka'. Lambâ' bân minggu nèka Isra Mi'raj, è masjid èbâca, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajim minad dhulami, wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami, ya Rabba bil Waghfir lana." Nèka, anapa mè' bân minggu lambâ' Isra, è masjid maca Burdah lil Imam Abu Siri. Mè' Isra. Untuk ngènga'è bhâjâng. Malah, ada salah satu sholawat yang sholawat ini dibuat khusus untuk acarèta'aghi Isra wal Mi'raj. Namanya sholawat nida, dibuat oleh Imam Muhammad Husairi, Sahibut Tarhim Al-Baghdadi, diundang di Indonesia pada tahun 60, taon 60. Taon 60 nèka kebetulan bâlâkè' ghulâ bân bâbinè ghi' car-pacaran. Karena ghulâ kelahiran taon 90. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor sekitar 13 taonan nèka. Dibuat sholawat nida. Bânnè coma bân taon Isra. Lèma bâkto Isra nèka èsettèl, lèma bâkto Isra nèka ècarèta'aghi. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Bâdâ napa tadâ'? Ya man asra bikal muhaiminu lailan, he manossa sè èpajhâlân bâkto malem, nilta ma nilta wal anamu niyam, ajunan ngaollè kamoljâ'ân wal anamu niyam. Manossa kabbhi tèdung, Kanjeng Nabi èpajâgâ, èpamolja bi' Allah. Mangkana sampè' mangkèn, orèng nèka mon terro moljâ'â kodhu jâgâ ketika manossa asarèn. Alhamdulillah, è bâtengnga sadhâjâ ahli jâgâ malem. Allahumma. Makanè sapè. Akhèrra shalawat nida nèka dâri Solo taon 60 pas èghibâ ka Ampel. Dâpa' ka Ampel pas èpettè' è masjid. Akhèrra pas sampè' ka Madhurâ, dâpa' sampè' mangkèn, sabellum adzan èsettèl nèka acarèta tentang Isra wal Mi'raj, napa tojjhuwânna? Ma'lè semangat kaulâ ajunan ajâgâ solat. È mangkèn è Ampel laèn ta' nengngan. Mangkèn è Ampel mon adzan bânnè nga' ka'iyâ, sanèka. Akè kang apal Qur'an hadis, senneng ngapirke marèng liyane, kafir dhèwè ta' dikadhè'è, yèn isih kotor ati akali. Artèna, ta' tao. Sè pentèng kan ngapal ghâllu. Sehingga orang-orang yang ingat bahwa kembali kepada Allah, kaulâ bân ajunan bhâkal abâli è dhunnya kèng coma tèdung ca'èpon ghellâ' sakejjhâ'. Maka insyaallah sè partama kaulâ bân sampèyan an-nasyat fil ibadah, ibadah pas semangat. Sakejjhâ' aghi' maso' ka bulân Ramadan, mandhâr bi' Allah èpadâpa'a. Amin. Amin, Allahumma. Insyaallah semangat, tarawihna semangat, darusna semangat. Jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan, ghi. Rèng Bhângkalan tarawih nèka sibuk nyarè masjid. Tarawih ka masjid bârâ' ta' pernah. Arapa, Pak? Abit ghâllu, Cong. Iyâ, pemates masuk tes bisa, Cong. È tèmor ghâncang, Bang. Ngallè ka tèmor. Ollè samalem ta' pernah kèya. Arapa, Pak? Santa' ghâllu, Cong. Arè mon terrossaghi, colpak tengnga'na, Cong. Ngallè ka masjid dâjâ, Pak. Na' sampè' tangghâl 20. Mè' pernah, Pak? Lah, bisa cocok. Nah. Salah ngala' nèng mènnem marèna èberri'i kolek, Cong. Orang yang sadar akan kembali kepada Allah, maka kaulâ bân ajunan, insyaallah, bhâkal ningkattaghi semangat ibadah, karena aromasa nèka sè bhâkal dhâddhi sango kaulâ ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. Ya Rabba bil waghfir lana ya wasi'al. Sadhâjâna bhâkal molè, dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ ta' èpèlè, ibâdâna kailè-ollè. Ya Rabba bil waghfir lana ya wasi'al. Ontong ongghu sè andi' pottra bisa pangataowan aghâma. Bân malem Jum'at Salasa ka kobhurân Yasinna èbâca. Ya Rabba bil waghfir lana. Sè nomer 2, sè pertama, an-nasyat fil ibadah. Orèng mon la aromasa jhâ' bhâkal sèdhâ, ibadah nèka bhâkal semangat. Sè nomer 2, hadir kaulâ ajunan ka'kanto, enga' jhâ' abâ' padâ bhâkal sèdhâ. Selain semangat dâ' ka ibadah, sè nomer 2, ca'èpon ulama, orèng sè atèna aromasa jhâ' bhâkal sèdhâ, maka bhâkal at-ta'jil fit taubah. Ketika alako dhusa, langsung nyo'on sapo. Karena manossa nèka tadâ' sè ta' andi' dhusa, Ka'. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu bani Adama khatta'un." Mon ghi' anyama manossa, pagghun andi'. Mangkana mon acara mantan, kaulâ sering ngabâlâ. Rèng lakè' nèka abinè rèng binè' kodhu siap narèma kakorangan bân kasala'anna rèng binè'. Sè binè' ghu-lagghu bhâkal kalèro. Ta' kèra cocok kabbhi. Rèng binè' alakè kodhu siap narèma kakoranganna sè lakè'. Karna sè lakè' ghu-lagghu bhâkal andi' tèngka sala. Tadâ' manossa nèka sè ta' sala soalla. Kaulâ sering ngabâlâ è acara mantan. Mon bâdâ rèng lakè' abinè, terro binè sè ta' sala sakalè, jhâ' abinè manossa, abinè bhungkana jhâmbhu rè. Rèng binè' mon alakè terro lakè sè kalèro sakalè, jhâ' alakè orèng, alakè ap-sa'ap. Mon manossa pagghun andi'. La dhung-kadhung bâdâ laguna, "Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik dosa yang bertaubat pada Tuhannya, menghapus dosanya dengan amal yang berguna." Astagfirullahaladzim. Kok è masjid sè adzikir maca sapora, toron sandal ngibâ sè ghântengan. Can malaèkat jhâ' teppo ka colo' ngaraè. Colo' istighfar sokona ngèco'. Sanèka manossa nèka. Adâ' sè ta' sala, sè penting jhâ' ambu mènta sapo. Èro jhâ' dhusa dâ' remma mangkèn, Ka'. Jhâ' mangkèn nèka ta' osa entar ka Sorbhâjâ dhusa nèka. Kaulâ nèka romana pelosok ngadâlem. Nèka bânnya' bân arè. Napa-napa polè èro war-lowar ta' dhusa. Kaulâ nolè pangajiân nèka dhusa. Pangajiân acara mantan, kaulâ acaramah, yâ dâ' kaulâ bu'-embu' sè ngèdingngaghi. Toju' ka korsè. Kaulâ pidato lè satengnga pas ana'na nangès. Oe! Oe! Kapan ana'na nangès sè kaloppaè jhâ' kaulâ pidato yâ dâ' embu'. Mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bâgân. Yâ, mon ka kaulâ, alhamdulillah. Jhâ' rèng ta' nyarè kèng èangka'è kan. Rèng nyarè ampo ta' nemmo. Ini dhâddhi tang mata ghi' paddhâng, yâ. Jhâ' ghellâ'. Napa-napa lè-lè luar mangkèn. Duh, ya Allah, mon sè nyama kalambhi ta', Ibu? Adâ kalambhi nyamana You Can See. Ngèbèr ku bâbâ, ngèbèr. Dâpa' ghân sokona ngèbèr rajâ. Kèng di-budi sebbit ka attas tèghâ para' dâpa' Sidratil Muntaha. Errok ka Isra Mi'raj kèya. Bâdâ tor kadhâng bhunten. Lo' mapaddhâng, lo' mapaddhâng kolè. Calana. Nyamana legging, kèng kettat. Dhâddhi mon sè ngangghuy bâk sè malempo, pas enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddu ka attas. Jhâ' ghellâ', Bu, grup kakè, Bu, sè ko-cangko', Bu. Jâgâ keluargana. Èngghi kaulâ toman sepèdaan è Bhângkalan, Ka'. Ketika kaulâ sepèdaan pas bâdâ Vixion nyalip, bâdâ rèng binè' aghunjing ka sè lakè'. Kalambhina kettat, calanana kettat. Ghâlânon, sè lebbârrâ nyoddhul kalowar di-budi. Asepèdaan kaulâ è budina ghu ta' pas bingung, dâ' emma' ajâng ghulâ. Mella' peddhâng bengkong jiyâ. Meddhem èkennèng tabra' bengkong jiyâ marè. Èkèr-pèkkèr ca'na ghulâ pola ghulâ jhâ' nyalèp bhâi nyelluwet kadâ' èpèkkèr polè èman mubâdzir karè bâdâ. Lèbâr rèng bâtengnga'è kan dhi bengkong paha kopa'. Coba kasih bâdâ bârâi, berarti. Aja terros-terrossaghi, kè, kabbhi dâlem, Rama. Adhâng paddhâng iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, tak ada manusia yang tak berdosa. Tapè Kanjeng Nabi adhâbu, "Orèng nèka sè palèng bhâghus bânnè sè ta' dhusa, lakar tadâ' rèng sè ta' dhusa." Adâ' rèng sè ta' kalèro, ngghi? Adâ'. Al-insanu mahallul khata' wan nisyan. Manossa nèka bânnè karo sala, kennengnganna sala. Mahallul khata'. Mangkana jhâ' ampo nyarèyan salana orèng. Jhâ' rèngan ta' èsarè bhâi sala kabbhi, pas ampo èsarè salana. Ta' kèra bâdâ bhendherra mon sarè salana manossa. Sampèyan mon nyarè salana orèng, padâ bân nyarè aèng ka tasè', ta' kèra abâli. Jelas? Manossa nèka adâ' sè ta' sala. Ca'èpon orèng bâtengnga, adâ' orèng sè ta' andi' keddhâ'ân tengnga. Tengnga jhâ' akeddhâ' kabbhi. Sè palèng penting bânnè masalah tengnga akeddhâ'. Jhâ' ampo ajhâlingan keddhâ'ân tengngana orèng, tengngana dhibi' torè raghâ tako' leddhu. Paham? Jelas? At-taibu minadz dzambi kaman la dzanba lahu. Orèng sè atobhât dâri dhusa, kaman la dzanba lahu. Kaman la dzanba lah, akadhi orèng sè ta' andi' dhusa. Tinggal kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng Madhurâ, bânnya' kalakowan dhusa. Kèng mon nyo'on sapora. Ajunan, amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer dua. Sè partama napa ghi' buru, Ka'? Arah, nèka loppaè. Dulat. Cè' lebur ko' pidato dinna'. Nèka ta' toron, la èlang kabbhi. Kè, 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 bâlina polè. Malè bâdâ hasil dâri, Ka', kajikan sakejjhâ' rè. Bâlina polè. Hadir ka acara haul, terro diadâ' ka ghulâ ghi. Nèka ghulâ pas toronna pas. Hadir ka acara haul, mangkèn. Haul nèka faèdana tello'. Sè partama, du'aan lil amwat, adu'aaghi ka orèng sè sèdhâ. Sehingga ketika èdu'aaghi, bângaseppo sè ajhângnga calaka maso' naraka kalabân èdu'aaghi aobâ dhâddhi maso' sowarghâ. Faèdana haul sè partama, du'aan lil amwat. Sè nomer dua, napa faèdana haul? Birron lil aba'i wal ummahat. Dhâddhi ngabhâktèna ana' ka rèng seppo. Ana' mangkèn korang ajhâr ka rèng towa, kèng mon matè èdu'aaghi, maka bi' Allah ètolès ana' sè ngabhâktè. Artèna carana nebbhus dhusa ka rèng towa sè ampon sèdhâ kalabân cara èdu'aaghi. Sè nomer tello', napa faèdana haul? Tadzkiratan lil maut. Pas ngènga'è kaulâ ajunan jhâ' bhâkal. Ngghi. Sè ka'dimma orèng mon enga' ka patè, nèka bhâkal tombu tello' dâri kaulâ sampèyan. Dhâddhi sè nomer tello' enga' ka patè, mon orèng la enga' ka patè, è atè kaulâ bân sampèyan bhâkal tombu tello' parkara. Napa sè partama? An-nasyat fil ibadah. Orèng mon aromasa jhâ' bhâkal matè, maka semangat è dâlem ibadah. Sè nomer dua, at-ta'jil fit taubah. Mon sala dhuli nyo'on sapora. Sè nomer tello', napa? Qalbi, otabâ qana'atul qalbi bima qasamallah. Orèng nèka mon sadar jhâ' bhâkal matè, maka atè kaulâ bân sampèyan bhâkal ridho kalabân napa'a saos sè èbâghi bi' Allah. Èpadhâddhi orèng soghi, soghina èpadhâddhi lan-jhâlân ibadah kalabân cara sedekah. Èpadhâddhi orèng malarat, orèng mèskèn. Iyâ, apa makè malarat? Jhâ' makè la soghi matè, malarat soghi ngèbâ labun potè tello lapès, malarat labun potè tello. Napa bhidhâna soghi bân mèskèn? Kaulâ serrèng abâlâ ro' pangajiyân. Soghi bân mèskèn nèka sè bhidhâ karo napso kaulâ bân sampèyan è atè. Aslina tadâ' bhidhâna, Ka'. Soghi andi' bherrâs 80 sak, sè malarat andi' bherrâs nèng 5 kilo. Tèngghu saarè mon ngakan, padâ abi' tello pèrèng. Abâ, engko' jhâ' soghi mon ta' tello sak ta' ngakan, ap-sa'ap bânnè orèng, yâ. Èngghi napa èngghi? Sè soghi andi' kalambhi bâllung lumari, kaulâ bân sampèyan andi' kalambhi nèng pa' settèl. Tèngghu sè soghi bân sè mèskèn mon akalambhiyân, èrampè bârâmpa. Padâ ghân sèttong, makè sè bânnya' kalambhina. Polana sè soghi pas èrampè ghân 10. Ajâ sederhana, salaghi dâr ghi' ta' ghenna jâ. Èngghi napa èngghi? Sè soghi mellè spring bed, kaulâ bân sampèyan sè malarat tèdung ka sangghâr. Kapan ngèdhâ padâ amèmpè. Polana ka sangghâr pas ta' amèmpè, ghâlluwân sè amèmpè. Mala sè sossa, sè soghi pon pas tèdung ka spring bed, pas amèmpè akemmè. Sossa'an bân sè malarat, sè tèdung ka sangghâr. Adâ' bhidhâna, Ka'. Mangkana kaulâ bân sampèyan ketika aromasa abâ' bhâkal matè, maka ka atè kaulâ bân sampèyan adâ' bhidhâna, bi' Allah ètakdir soghi, yâ soghi jhâ' padâ matè. Sè èghibâ pagghun la bun potè. Ghulâ bân sampèyan nèka makè mobil andi' bâllu', Ka'. Ta' osa ka kobhurân mobil èghibâ. Dâri masakè' bâ ta' kèra èangko' bân mobil. Nangghing ghibâ bân ambulan. La ngobu bâllu' mobil sampèyan. Bânnè ta' ollè ngobu mobil, Ka', ghi. Jhâ' sala sangka. Ghulâ kèng abahasa bahwa dhunnya nèka ka akhèrat nèka sama sakalè sè bisa dhâddhi manfaat mon sè èsadheka'aghi. Bâllu' mobil, ghulâ bân sampèyan pas matè è masakè'. Mobil sè bâllu' ta' kèra ngèbâ, nangghing ambulan. Napa-napa polè di roma ka kobhurân, apa-napa polè pas mobil noro' ka kobhurân, tadâ'. Parajâ'ân kobhurân, Ka', parajâ'ân. Arapa, Lè'? Yâ, Avanza tako' ta' buwâ' dhâggi'. Ta' bisa, Ka'. Lo' bisa, èngghi napa èngghi? Sehingga ketika aromasa abâ' jhâ' bhâkal matè padâ, soghi padâ, mèskèn padâ. Sè laèn nèka ketika sèra sè palèng semma' ka Allah Subhanahu. Maka tinggal ghulâ bân sampèyan èpadhâddhi orèng Madhurâ. Ghulâ serrèng abâlâ è man-ka'emman, rèng Madhurâ nèka rata-rata rèng malarat, Ka'. Rèng Madhurâ nèka makè andi' mobil, andi' roma, geddhung, tingkat, mon can ghulâ pagghun malarat. Karna è Jhâbâ nèka orèng soghi nèka pèssèna triliunan ampon. Orèng nèka andi' perusahaan pabrik, andi' perusahaan apartemen. È Madhurâ nèka makè soghi, adâ' andi' pabrik, adâ' andi' hotel orèng. È Jhâbâ nèka hotel, apartemen, perusahaan, produk, pèssèna triliunan. Madhurâ kanten. Coma tinggal, ghulâ bân sampèyan ètakdir dhâddhi orèng Madhurâ, orèng malarat, mandhâr bi' Allah teppa' ka sè ètengalè bi' sowarghâ, bi' Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj. Amin, Allahumma. Bân polè sè palèng penting bânnè masalah soghi mèskèn, sè palèng penting nèka barokah. Rèng Madhurâ nèka, Ka', bânnè kèng soghi, kèng barokah. Mangkana ghulâ bân sampèyan anyo'on ka Allah mandhâr èpabarokah. Barokah nèka napa? Sè madhâddhi lan-jhâlân barokah, ibadah dâ' ka Allah semma'. Orèng nèka, Ka', bâdâ bi' Allah sè èberri'in rezeki, bâdâ bi' Allah sè èberri'in dhunnya. Mon ta' barokah nèka ro kèng andi' dhunnya ta' andi' rezeki. Kèng mon barokah, dhunnya ta' andi', kèng rezekina bânnya'. Orèng bâteng ajâ bânnè kèng ghi' soghi, bânnè kèng andi' dhunnya, kèng andi' rezeki. Rezeki bân dhunnya nèka laèn. Orèng nèka bâdâ andi' dhunnya kèng ta' andi' rezeki. Andi' bâllung lokkè' mon talonna, ètemmenè jhâghung jhulu' kabbhi, kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Yâ, mana andi' dhunnya kèng ta' andi', èngghi. Dhâddhi ta' penting paddhângnga katèngal, penting napa sè maso'. Makè lambung jhâ' andi' lakè, lakèna ghântheng enga' artis. Sala ghântheng lakèna soghi. Sala soghi sarongnga la mèrè tok, kèng makè sarongnga la mèrè, essèna la yamutu wa la yahya. Abu-kembuk ngoca' abu makè la mèrè mon la yamutu wa la yahya. Dina sarongan atlas, atlas, kor la essèna meltas. Jelas iki? Paham? Rèng Madhurâ nèka bânnè kèng soghi, Ka'. Kèng rezekina barokah. È Madhurâ orèng ghu bâdâ sè ghi' soghi. È Jhâbâ nèka orèng koca' soghi, soghi ongghu, Ka'. Andi' pèssè miliaran, tabungan triliunan, gaji bân bulân atosan juta. Kèng tor kadhâng makè soghi ta' barokah. Bi' Allah èberri' panyakèt komplikasi. Bânnya' mon pèssèna. Ghârâ-ghârâ teppa'na komplikasi, ko' embi' nyegghâ, ko' sapè ta' endâ', wâ'-buwâ'ân ta' bisa, ètè ta' endâ' polana manis. Napa faèdana pèssè miliaran mon sè maso' karo tahu? Kala ka rèng bâtengnga. Bân bâtengnga rè ghu andi' apa-apa, ta' andi' lako, ta' andi' tabungan, ta' andi' gaji. Kèng apa sè lo' maso'a, Ka'? Èberri'i ko' sapè, haram karo pèrèngnga sè ta' lowang. Èberri'i ko' ajâm, èkèl-kèl bân lang-tolangnga. Tolangnga marè èkèl-kèl bân èbuwâng kocèng tèghâ ta' endâ'. Arapa? Bersè ghâllu. Èangka'è satè, bânnè karo satèna sè èkakan, mèkè palappana pas èyellap bân nasè' èpakoma. Pèrèngnga panèka ka dâpor, bi' embu' langsung èbâ' ka lomari nyongghu marè èkoraè. Barokah ta' barokah? Ta' andi' dhunnya kèng maso' kabbhi, Ka'. Orèng sè andi' dhunnya tor kadhâng ta' andi' katennangan, mon terro bhunga, naghin bertamasa, berlibur ka Raja Ampat Papua, Tretes Malang, Pantai Kuta Bali, biayana èkettan juta, 40 juta. La soghi, la bânnya' pèssè, kèng ta' andi' katennangan atè. Mon terro bhunga naghin dhâr-nyaladhâr mon ka-kemman. Rèng bâtengnga bhungana kaghâmpang, Ka'. Tatangghâ andi' mokoddamah, tatangghâ bâdâ hataman Qur'an, èonjhâng hadir kabbhi. Dâpa' ècèrè-cèrè amplop tong-ngèdhângan. La aghâr sè molèya jiyâ. Dâpa' ka roma èdhing-adhing tadâ' orèng pas èbukka' amplop. Ètegghu essèna. Bârâmpa essèna? 5.000. Kèng makè 5.000 ghâjâ' bân bhunga. Tèghâ èciom, Ka'. Alhamdulillah, ollè 5.000. Arè mon nyarèyaghi 4.000 aghi ollè cahaya èko, Ka'. Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Ka'. Barokah ta' barokah? Sala bi' Allah èpasalamet rèng bâtengnga rè adâ' sè andi' panyakèt ra-sara. Orèng è Jhâbâ maghi ghi' soghi ghâjâ' panyakèt, gagal ginjal, bân minggu kodhu cuci darah. Usus buntu, kanker kronis, tumor ganas. È kamma rèng bâtengnga bâdâ andi' panyakèt nyamana nga' ka'iyâ? Adâ', Ka'. Jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Yâ, dâ' nyamana panyakètta. Mo taona karo kè' tabu', dâ. Tapegghâ. Tao apa jantung, apa paru-paru, kèng la tapegghâ, dâ. Yâ la ta' ruwet apa, bu panyakèt kèng la pas nyanggas kabbhi tambhâna. Bâ orèng mon andi' pèssè rè, Ka', sibuk, Ka'. Orèng è Jhâbâ kassa' sè andi' pèssè, pan-teppanna panyakèt, posang. Èghibâ ka Karangmenjangan, ta' bârâs, ngallè ka Jakarta, ta' bisa, tèghâ èghibâ ka Singapura, Ka', ka luar negeri, sakè' tèghâ dâpa' ka Singapura. È bâtengnga rè, ruwet-ruwet makè sakè' sara. Pala sakè' sara è Malao, ta' bârâs, ngallè ka Madâjâ. Dâpa' ka Madâjâ matè. Karo sanèka, ya. Artèna, tinggal makè ta' andi' dhunnya, sè penting andi' katennangan. Dina makè ta' bânnya' dhunnya, sè penting rejhekkèna barokah. Mandhâr bi' Allah, bânnè coma è dhunnya, ka akhèrat mandhâr dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sajjhâm langkong ka èghi. Terros. Korang èghi. Saè bisa ngonjhâng polè ka èghi. Èpatoto ka mangkèn. Ghulâ nèka ghi' ngallè ka Mekkah mangkèn. Langsung ka Mekkah, tapè èpatoto ka kanto. Ghulâ berangkat ghellâ' pagi sebelum Jumat. Bâri' berangkat pagi, dâpa' malem ka roma kol 2. Mangkèn sanèka kèdhi' dâpa' kol 2. Ghu berangkat pagi polè, Ka'. Bân arè sanèka tho, è roma ana' ghulâ sampè' abit sè andi' bâli', Ka'. Itu ghu ta' tao jhâ' lem Jumat, jhâ' lem Rebbhu, jhâ' lem. Bapak wis ta' ngartè, Pak, ta' bâgi rontor. Sanaossa konè', sanaossa sampèyan ghâjâ, nyo'on sapora, sè tadâ' bâtes, tako' bâdâ kasala'an kalopotan bahasa, penyampaian. Atau mungkin hal-hal sè ta' parjhughâ dâ' para padâ panjhennengngan. Laèn kabupaten dân kaulâ sareng panjhennengngan, laèn dhisa, tanto laèn tradisi, tako' bâdâ hal-hal sè ta' padâ, tako' ca'na rèng Bhângkalan la pantes, ka rèng Sampang tako' ta' pantes, tako' ca'na rèng Bhângkalan la bhender tapè ka sampèyan kalèro. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu, sapora'aghi. Tako' bâdâ bahasa sè èangghep menyinggung sampèyan, sapora'aghi, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan. Ta' man-toman, ghi. Mandhâr dhâddhi jhâlân ka saè. Nyo'on sapora, mandhâr bi' Allah tapangghi neng laèn kasempatan, dâlem kabâdâ'ân sehat, bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya? Ya. Pokokna pas tutup, Pak. Jadi pas tutup, Bu. Asline compo' lo' teman nutup, kan tokang buka ngetthok ghulâ. Lo, tepa' karè ngapa dinna' rè? Maksudta pangajian, Ka'. Tokang macana Fatihah, Ka'.